Halo teman-teman, kembali lagi dengan saya Anton. Nah, di video kali ini saya akan mereview dan memperkenalkan produk dari Molar, yaitu L-Hack Key Fold Set, yaitu ya kunci L set lipat ya, jadi lebih gampangnya seperti ini. Jadi sangat praktis, kalian bawa kemana-mana, bisa disimpan di tas atau digantungkan di tas juga seperti ini. Sangat praktis ya. Jadi kita juga udah mendapatkan gantungan seperti ini. Nah, kita akan lihat lebih detail dari produk ini, apa aja yang dibawakannya, dan juga kita akan sedikit untuk mengetes dari fungsi si kunci L ini. Ya, sebenarnya kunci L fungsinya hanya untuk membuka baut L ya. Jadi kita akan lihat apa aja ukuran yang dibawakan dan juga kualitas dan hasil yang dia punya ya. Oke, untuk barangnya sendiri seperti ini. Ini sudah ada kemasannya, hanya seperti ini ya. Dan juga untuk speknya juga kalian bisa lihat ukurannya, dan juga di sini ya kita mendapatkan ukuran hack paling kecil 1,5, lalu 2 mili, 2,5, 3, 4, 5, 6, 8. Jadi kita mendapatkan 8 buah ukuran, dari paling kecil 1,5 sampai paling besar 8 mili. Nah, biasanya ukuran umum ya untuk kunci L seperti itu ya, banyaknya mungkin untuk yang punya sepeda ya. Jadi yang punya sepeda wajib punya seperti ini, karena kebanyakan sepeda itu menggunakan bautnya yang berbentuk heksagon, kunci L seperti itu. Jadi sangat cocok yang sering bersepeda, jadi sangat mudah dibawa-bawa. Ukurannya hanya sekecil ini, cukup kecil, dan kita sobek dulu. Oke, ini tampak detailnya. Ini bahannya full ya, full besi, sangat kokoh. Jadi bukan plastik. Jadi ketika membuka seperti ini, kita juga lebih fleksibel untuk menggunakannya. Bisa lurus seperti ini, bengkok ya bebas ya. Ini bisa berputar 360 derajat untuk ukurannya. Jadi sangat fleksibel digunakan. Dan fungsi si frame yang biru ini, dia sebagai handle, jadi otomatis harus kuat untuk menahan beban ya. Bahannya sendiri ini sangat bagus ya. Ini L nya seperti ini, dia berbentuk seperti ini sampai utuh ya. Jadi bukan sambungan, dia L utuh dilekuk menjadi seperti ini, sama. Oke, untuk detail seperti ini bisa dilihat ya. Ini bahannya. Besinya juga. Kita coba si chrome-nya, dia chrome vanadium yang 48 mili. Kita tes ya, kita adukan, dan hasilnya bisa dilihat tidak ada lecet sama sekali ya. Ini sangat bagus untuk chrome-nya, dan juga hacknya itu sangat solid. Ini sangat premium untuk kita miliki ya, seperti ini. Oke, kita akan langsung coba sedikit untuk sesuai enggak dengan kunci-kunci L yang pada umumnya. Oke, lanjut ke pengetesannya. Ya, kita akan coba untuk pengetesannya.
sini kita akan pilih ya. Nah, di sini kita tinggal pilih ukurannya. Di sini 4 mili kita coba. Ini pas, tinggal kita putar. Coba ya, seperti ini sangat mudah. Kita kencangkan lagi. Ini kencang. Dan juga di sini juga kita bisa ada ukurannya lagi. Jadi sangat umum digunakan di motor ataupun sepeda ya. Ini ukuran-ukuran umum yang digunakan. Cukup kencangkan lagi. Oke, ini sekian untuk pengetesannya. Kita kembali ke studio. Oke, jadi sudah lihat untuk hasil dari pengetesannya dan detail dari produk kunci L dari Molar ini. Ya, semoga video ini membantu untuk kalian yang ingin lebih melihat detail dari produk Molar ini, dan kalian bisa nilai sendiri untuk bagus atau tidak dari produk Molar ini. Sekian untuk video dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk klik like dan subscribe. Saya Anton, terima kasih.